arkadaşlar, gene bugün de yeni bir böyle yere gideceğiz. Gene de ne diyelim ben, şelale yeri. Şimdi de 600 metre diyor ve bugün de ben ilk defa gidiyorum bu şelaleye. Yeni diyorlar. Gidelim, kimse yokken. Waterfall diyor yani. GGS apa sih ya? Itu. Goa Giri Campuan. Goa Giri, untuk Goa Giri Campuan di sini ya. Bali lihat juga bilmiyorum. Burası her şey var böyle. Bak mesela bunu benim her zaman yediğime yeşillik. Uzun patates. Bakalım. Eksik olmadan işte jackfruit meyvesi. Böyle. Yolda her şey bulabiliriz şimdi böyle. Durian ama durian bitmiş. Sonra da arkadaşlar bayağıca uzak gerçekten. Ben de ilk defa buraya geldim. Yani Lang sih ngomong bahasa Inggris. ada. Ugan pas praktek. Ha bu. Tebu. Bu da tatlı. Hani Türkiye'de var bunu. Suyunu içiyorsunuz bunu. Ben gördüm bir kere ama Türkçesi bunu de çok önemli. Mesela bayram için özellikle bunu ritüel için malzemeler. Ama bunu çok tatlı gerçekten. Ha şeker. Şekerin de bundan yapılıyor arkadaşlar. Saat 10 arkadaşlar ve o sesleri ring. Belli ki daha kimse girmemiş. Yolda daha böyle natural yani. Bu Hindistan gibi bir şey düştü. İşte böyle. Kesin burada normalde bir insan vardı. Ama şu anda yok. Arkadaşlar işte yola giderken böyle benim hissettiğime enerji bir başka bir şey var. Tabii ki uzun zaman insanlar yok. İşte pandemiden dolayı. Burada her şey gelebilir şimdi karşımızda. Belki maymun var diyebilirim. Çünkü yukarıda bir amcalar var söylüyor. Dikkat ediniz diyor. Maymunlar karşıma çıkabilirler diyor. İşte umarım bir şey olmayacak. Değil mi? Arkadaşlar biz nereye gideceğiz? 3 kişiyiz. Lang Margi bu tarafa.
Orası nereye? Bilmiyorum ama bu taraftan gözüküyor. Udah sana babandan canım. Ben dedim normalde biz doğa yapıyorduk ya her yerde giderken ama bugün unuttum ya. Yani giriş Waterfall'a giriş yapmadan önce yani Selale'ye giriş yapmadan önce burada bir küçük bir doğa yapmayı istiyoruz. Yani bizim dinimiz olarak ben Balili olduğu için ben kendim dine göre dua ediyorum. İşte kim gelirse buraya ama burada mutlaka bir küçük bir dua yapmak istiyorlar ve ben de burada dua yapayım ama gerçekten ben unuttum bugün doğa malzemeler getirmeye. İşte yoldan ne bulursa mesela böyle bir çiçek bulursa şimdi de ben bunu dua edebilirim yani. Biraz da sinek de çok arkadaşlar. Bak burada let's we get the surprise diyor. Yani surprise'da hazırız. Şimdi bir küçük şeye gireceğiz. Küçük bir tünel var arkadaşlar. Hani lamba da yok umarım. Swastiastu demek merhaba demek bize ve böyle Bali'nin dilinde Swastiastu. Şimdi de biz nasıl içine gireceğiz? Lamba yok. Arkadaşlar bunu size bir bakarız. Gel. Aynen dong. Jangan lang margil, damos aking jam, aking metro, mangde rahayu, yeah! Bak böyle bir var mı normalde arkadaşlar? Giriyoruz. Biraz da çabuk olun. Kameraman. Bunu enggak. Çok değişik bugün. Ya soalnya agak licin. Licin ada licin. Gimana mau ada ojek di sini? Coba bekleyeceğiz diye. Sürprize bekliyor bize. Gerçekten cennette giriyorum. Cennet. Böyle. Gene burada bir şey var. Evet arkadaşlar. Selale'de çok güzel ve gene de bu tarafta doğa yeri ve tabii ki ileride de şey var. Kutsal su vardır. Hani insanlar şey gibi duş böyle kutsal duş almak isteyenler. Şimdi de o tarafa gideceğiz. Çok güzel gerçekten. Ama kimse yok. Umarım maymun da yok. Entender que te vas sin volver.
defa buraya geldim. Umarım benim videomu iyi izlersiniz ve başka videoma tekrar bekleriz. Görüşmek üzere.